Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran ngulai ngau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 1, 16 hari bulan 6 2025. Mulai ngau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban ngau berita tu. Tuju ngatur awam pegawai kanan ASEAN ke-43 pasal kuasa ti digulu bala ketuai serantau ke diatur di Kuching ianya kena negap ke kerjasama ngau penyelaras polisi kuasa ASEAN. Nitia ke penerang ari penganturnya, Upis Menteri Ubah Kuasa ngau Utiliti Air Petra, awam berprofil tinggi yang ngempuru ke kira 250 raban ari semua 10 menua kaban ASEAN. Tu yang kaum Brunei Darussalam, Kemboja, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Filipina, Singapura, Thailand engau Vietnam, engau Timor Leste bisi datai jadi pengamata. Sama bisi datai pengari ari Sekretariat ASEAN, Palan Kuasa ASEAN engau kaban dialog yang kaum China, Jepun, Republik Korea, Persekutuan Rusia engau Amerika Serikat. Sama bisi datai ngerempuang antarabangsa baka Agensi Kuasa Tau Dikena Baru Antarabangsa Arena, Agensi Kuasa Antarabangsa IEA, Bank Pembangsang Asia ADB, Bank Dunia engau Iria. Asia ari randaunya dekatnya di input kunci ngagai awam Menteri ASEAN ke-43 berkau engau kuasa ti dekat diatur kena bulan 10 2025. Ngenang perkara bukai, Sempekat Permeti Ati MOU Pasar Grid Kuasa ASEAN APG ngau langkar pemansang kabel kuasa dalam tasik antara perkara ti dikeranau ba awam pegawai kanan ASEAN ke-43 Pasar Kuasa SAM di Kuching. Sekretari Besar KSU Upis Menteri Ubah Kuasa Ngau Utiliti Air Petra Dato' Mat Zaidi Muhammad Khairi maya berjadi ke awamnya madah ke IPG tu diandang oleh merik pangkak ke besai ngagai penyuluk dagang kuasa antara menua angau pemansang infrastruktur selantau. Pengawal ti inklusif serta meruan tu mega mandang ke komitmen menua ngagai pemansang ti lurus serta meruan setipak ngah rambai jaku kuasa ungkut ASEAN ngerencah sepadan nempah pengelantang. Pengawal tu ngemerat ke guna kuasa angau daya bersemengkih dia kena nyungkat ke pemansang ASEAN seraya negap ke visi bergulai ngangkat ke tikas penghidup rakyat nenggah penubuh ekonomi ngadah ke pengawal puang engau integrasi ti silik lagi. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Datuk Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau binia Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi nerima penemuai meri basa Ari Rabani Yayasan Pengakap Sarawak di Astana Negeri Sarawak, Kuching pagi tadi. Posting di Facebook, Tuai Pemegai Menua madah ke Raban tu bertuai ke Chairman Yayasan Pengakap Sarawak, Ateli Cheng Chuan. Tuju penemuai itu Nur berkelala ngau bala tuai Yayasan Pengakap Sarawak serta pemansang pemeruk baru pasal program ngau pengawak ti dipejalaika. Yayasan Pengakap Sarawak mengabisi mantai ke sekedar langur penemu yang kaum berkau ngau perlembagaan Yayasan Tum nubuh ke media khas baru ke tanah terima kasih ngagai kaban Yayasan tu serta langur ngagak baju uniform khas ungkuk Yayasan Pengakap Sarawak. Program Sejahtera Komuniti Madani, Sejati Madani, jadi penyungkak pasal benua pesisir dengan cara merik kuasa terus ngagai komuniti meramu serta berjalai ke projek ngemangsa mikro nitiah ke guna kandang menua. Sapit Menteri Pemansang Tumpuk Beliau Ngau Kandang Menua ke Ngamegak Kaban Parlimen Kota Semerahan, Datuk Rubiah Wang Madah, inisiatif tu ukai seminak bantu belanja aja tang tebal lagi kena ngangkat ke penghidup rakyat. Ia madah 1 bilion ringgit udah diagih dalam tahun 2024 ungkup komuniti bakal komuniti pemansang engau pengelikun kunturung pendiau JKK, Rumah Panjai Koperasi Induk engau Raban Nembiak ngenatai ke perambuk serta minta geran nyentuk 100,000 ringgit kena pengawak berjalai ke projek sida. Di Kota Semerahan aja, penyampau rega projek ke ulah dikemendal lebih hari 3 juta ringgit tinyang kaum projek dagang temuai komuniti bertanam bertupi Asia Pengelidik Jari heba engau orang dagang Induk. Yang mana bunyinya lebuh berjadi ke pengerami ngelancar ke projek sejati Medani engau program Jelani Mesra Komuniti Unimas bak Dewan JKK Kampung Tanah Putih Kota Semerahan. Koya pengawak berjalai ke sejati Medani megak muka peluang ngagai JKK ngulih ke penatai pemisi bakal nyewa perengka guna endur ngatur pengawak melapinang kus engau mayuh macam aktiviti komuniti. Beserimbai ngau pengerami Gawai Dayak, Upis Menteri Kerja Raya begulai ngau Puspanita serta Kaban Strategi udah berjalai ke program Tanggungjawab Sosial Korporat CSR ti cukup besar reti di Kapit. Menteri Kerja Raya ke mega Kaban Parlimen Kapit, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah ke Rumah Ikau ba Nanga Semawang jadi palan alai ngatur programnya. Ba program tu, sida bisi meri bantu perengka dapur ngau belanja ngagai sida ari Rumah Awa engau Rumah Serijin. Pemeri tu ukai semina barang ke diguna aja, tang jadi kelai pengibuah ngau semangat diri sebilik dalam komuniti Upis Menteri Kerja Raya, dikena nyukuang ukai semina ngagai sida di Mengeri, tang mega dikerembai ke ngagai kandang menua ulu. Ia mega bisi meri RM63,000 ngagai orang ari 21 buah pintu rumah ikau ke dituntung penusa ampuh bah api lama ke udah. Datuk Seri Alexander madah munyinya bak sebengkah posting di upload ia bak Facebook rasminya sehari tu tadi. Ko ia, nyadi Menteri Kerja Raya ngau Kaban Parlimen Kapit, ia nyukung penuh pengawak mantu rakyat bakat di pejalai ke Puspanita. Tu ukai semina ulih ngelempuang ke tatiang rakyat, tang mega ngawal pengelinu antara Semenanjung ngau Borneo. National Training Week NTW 2025 ke diatur bak kandang Samalaju berguna benar kena nyungkung pemansang pengerja pengawak menua tu setipak ngau pemansang sektor industri kandang menuanya. Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Major Ringgi, program NTW berjalai ke tanggung pengawak ti besai dikena ngada ke pengerja pengawak menua tu ti bisi pengelaniak serta uliah napi pemal pemansang kemaya hari tu. Ko ia, lebuh orang beranak ke puku datai lalu kilang digagak di Sarawak, udah tentu ia berguna pengerja pengawak ti landiak ke alai program baka NTW berguna labannya pemansang komuniti terus belajar serta ngigak penemu, pihak mega nyikap bala nebiak ngambil uliah nangkup guna industri bak kandang menuanya. Ia maksud kerja kutu maya pengawak nutup NTW 2025 bak Rumah Panjai Muja Atin, Batu 12, Jalai Bintulu Miri. Ia mega nesau raban bangsa ngambil nak semina berpangai bak peluang kerja dalam sektor industri aja, tang ngantinya ngena sektor bertanam metupi ke nambah ke penatai permisi. Ko ia, peminta stok pemakai dipelabak ke dekat nambah berinia ari pengerja pengawak ti nambah bak kana industri, lalu arinya muka peluang ngagai peranak ke bisi tanah nu bertanam. Siti Sindiket Nyual Dadah ke Pemaduk Besai di Sarawak, nakak ke dia tu udah mujur dipuntan ke ngau penyampau dadah ke dirampas semangai 8.53 juta ringgit. Komisioner Polis Sarawak, Datuk Manca Atta Madah, barangnya dirampas hasil ari dua bengkah operasi nyerebu ti dipejalai ke Unit Pemansiak Jenayah Narkotik IPD Sibu kena 12 ngau 13 hari bulan 6 tu tadi. Operasi ti dipejalai ke bak pusat pedada ngau lurung Pemai Jaya Pemai Sibunya, dua iku melaki bini ke berumur 52 tahun ngau 44 tahun dipelabaknya di dalang besai sendikitnya mega udah ditangkap. Jumlah keseluruhan rampasan dadah dan sitaan harta adalah dianggarkan bernilai 8.5 juta, iaitu satu jumlah yang terbesar sekali di Sarawak setakat ini. Siasatan mendapati kedua-dua suspek adalah merupakan dalang utama sindiket pengedaran dadah di Sibu yang menjalankan kegiatan mereka sejak tahun 2015 lagi. Pansiat tumu ngayan ke sindiket tu cakah berjalai ke pengawaknya kenyau hari tahun 2015 Asia Melik Aris Semenanjung Malaysia dengan servis karier kejual di Sarawak. Mayu macam dadah dirampas ti berga lebih RM530,000 yang kaum lebih 7 kilogram syabu, 2 kilogram ketamin engau 2 kilogram pil irimin 5. Belak dirampas mata duit 5.15 juta ringgit, 4 tekang emas, 2 rantai emas, 3 jam Rolex, ngau 3 kereta mewah ti berga 7.99 juta ringgit. Dua suspeknya direman 7 hari endur berjalai ke Pansia Tisili Agi, lalu persa ai kemi ngayan ke seduanya nadai berkena ke dadah serta nadai rikut penyalah lama. Kes tu di Pansia ni ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Sebuah klinik pemajiat di Kuching udah dihukum RM150,000 laban beroperasi ngau nadai lisen serta ngelangal atur pengerai ti udah ditetapkan. Presiden Kaunsil Atur Penguna Nasional MTPN Sarawak Winson Ong Tepeng nengah penerang berita madah, sida ia berarti ke kes tu ngau serius laban bisi kaul ngau upis Menteri Pengerai ba pengawak matau kes pengelama 2 tahun. Ia madah ke lutur ti berjalai ke kliniknya kalau bisi kes bedau tu berkaul ngau penyalah kesebaka bak tahun 2017. Tu ngayan kenya Siti ari ulas suah nak nitiah ke atur ke alainya ngasuh pengirau ati ngagai pengelikun ngau pengelantang pengguna. Pengawak matau megak nemu agi mayuh klinik pemajik ke beroperasi ngau nadai lisen ti sah di menua tu. MTPN Sarawak megak bisi nerima sekedak sebana berkaul ngau isunya. Mensia mayuh megak dilalau merasa status register ngau pemenar sebarang klinik pemajik sebedau nguliah ke servis. Sebuah rumah bak kampung STC Bandar Simanggang angus pagi tadi. Nitiah ke riput ari bilik operasi PGO Bomba Sarawak, sebuah kereta megak angus bak penusah tu. PGO nerima kangau urung pukul 11.53 minit pagi lalu nganyun 9 ikut bomba tingena sebuah jentera ari Balai Bomba ngau penyelamat Sri Aman ngesah palan penusah tu. Tajak pihak nadai orang berbadi nyawa bak penusah tu. Api mujur dipadamkan urung pukul 12.14 minit tengah hari. Lalu pun ngau penyampau penerugi ketiga penusah tu benuang di Pansiak. Beritanya tadi ngujuang ke berita Aiban ke lemai tu, Malaysia Madani, Rakyat di Santuni, ngau tu aku Desmond Ganai madah ke diri, mupuk dulu.